So we want to talk the talk. You have noticed nina bantu indlela aphila ngayo uNdiakholwa. And you also have noticed a glimpse kancinci nje apha kum ukuba ndiphambene nam ndinenkcenkce yam. Yeah. Ingaba senza ngendlela olu hlobo siziphilisa ngalo okanye ubomi kakade abuna-rules, sixelelwa ngabantu uba masiphile njani, thina nathi sizixelele uba masiphile njani. Very interesting question. Ingaba senza ngendlela kanye siphila phantsi kwimigaqo siseko yabantu kanye ubomi bu-free phile hlobo ufuna uphila ngalo kodwa ke uzuyazi each and everything oyenza with-consequences. Yabuya. Hey bhuti, umhlela umbuzo. So nawe iphinde ibuyele kanti uba ungubani for ujaji? Before ujaji ingaba eli hlobo siphila ngalo senza ngendlela le hlobo loba bekusuppose uba siphila ngalo okanye le hlobo elisetwe yi-system okanye bekusuppose uba ubomi bu-free. Exactly.